Lalpan min khing let ta mek a ni tih hi hnamte hriatah kan rawn sawi ni ta sela. Tichuan vawiin nia ngaithlatu te kan lo awm a nih chuan, chung ho tan chuan midang zel te pawh ngaithla apiang te tan malsawmna hlan ka duh a. Tichuan nunna thu kan sawi ṭhin kan ti a. Khawvel kal dan ka pangngaia a kal zelna hi thihna kawng a ni a. Kan rawn sawi hi nunna kawng a ni. In hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah. Nunna chu thlang rawh u, in nun theihna turin, tia Joshua hmanga a rawn ti ang khan. Lal Isua Krista in leilunga lo kal laiin nunna thu a chu a rawn tlangaupui a, nunna damreina mai ni tawh lo, chatuana nunna tur, damrengna, thihna anchhia lo luh hmaa mihringte a anpuia min siamna a kan luh lehna tur, a tlanna famkima luhna tur, chu kawng thu chu kan rawn sawi a ni, kan ti a kha. Vawiin nia hian hnamte tan thlan turin kan rawn hlui chhuak ṭha leh ta a. Tichuan chumi ngaihsak lotute tan chuan thihna, chatuan boralna a lo ni zel dawn si a. Chuvang chuan nunna chu thlang rawh u, tiin malsawmna i ngaithlatute zawng zawng leh i a hre pha apiangte tan kan hlan duh a. Tin, Pathian zahngaihna te, a awmpuina te chu in chungah ni angin lo eng sela, thlarau tharin malsawm che u sela, ama thu thutak, nunna thu zawk, thlarau thar pa aṭanga chhuak thlarau dik tak malsawmna chu chang turin duhsakna ka hlan ṭheuh bawk che u a ni. Aw Lalpa, Israel-te Pathian, lei leh vana nangmah ang reng reng, nangmah ang reng Pathian an awm lo. An thinlung zawng zawnga i kawng zawhtu i chhiahhlawhte chungah chuan thuthlung hlenin i khawngaih ṭhin a, i chhiahhlawh ka pa Davida hnena i thutiam chu i hlen a, ani vawiin niah hian i ka i lo sawi tawh chu i kutin i hlawhtlintir ta a. Chutichuan, aw Lalpa, Israel-te Pathian, i chhiahhlawh ka pa Davida hnena i thlahte chu i awm anga awm ve tura an awm dan an fimkhur phawt chuan, ka mithmuha Israel-te lalṭhuttthlenga ṭhu tur chu i hmai lovang tia i lo tiam tak kha hlen ang che. Chutichuan Lalpa, Israel-te Pathian, i chhiahhlawh Davida hnena i thu lo sawi chu hlawhtlintir ngei ang che. Amaherawhchu nang Pathian chu lei mihringte zinga i cheng tak meuh dawn em ni le? Ngai teh, van zau takah pawh i leng lo a ni a. He ka insakah hian i va leng lo nasa lehzual awm em? Nimahsela, aw Lalpa ka Pathian, i chhiahhlawhin a auhna che leh a ṭawngṭaina hi ngaihthlak sakin, i chhiahhlawh ṭawngṭaina leh dilna hi rawn ngaihthlak sak ang che. Hemi hmun lam hawia i chhiahhlawhin a ṭawngṭaina chu ngaithla a, chutah chuan ka hming chu a awm ang i tihna hmun ngei in lamah hian chhun leh zana i mit i len reng ṭhin theihna turin, tin, i chhiahhlawh leh i mi Israel-te hian hemi hmun lam hawia an ṭawngṭai hunin an dilna te lo ngaihthlak sak ṭhin ang che. Ani, i chenna hmun vanah lo ngaithla la, tin, lo ngaithlain ngaidam ang che. Mi tu pawhin a vengte chungah thil tisualin chhechham tir hial lo ṭul sela, hemi ina i maicham hmaah hian rawn chham sela, nangin vanan lo ngaithla la, che la, misual chu an sual mana thiam loh chantirin, mi fel chu an fel mana thiam chantirin i chhiahhlawhte rorel sak ang che. I mi Israel-te hian i chungah thil an tihsual avanga hmelmate laka an lo tlawm a, i lam an lo hawi leh a, i hming an ṭan a, hemi ina ṭawngṭaia thil an rawn dil che chuan nangin vanan lo ngaihthlak sak la, i mi Israel-te sualna chu ngaidam la, anmahni leh an pi leh pute i pek ramah chuan hruai leh ang che. I chungah thil an tihsual avanga van a lo en a, ruah te a lo sur lo va, hemi hmun lam hawia an ṭawngṭaia, i hming an ṭana anmahni i tihhrehawm avanga an sualte an sim chuan, nangin vanan lo ngaithla la, an kalna tur kawng ṭha kawhhmuhin i chhiahhlawhte leh i mi Israel-te sualna hi ngaidamin, i mite an rochan atan i pek i ramah hian ruah han sur tir ang che. Kan ramah hian ṭam te a lo tlak a, hri te a lo len a, rona emaw, ṭawihna emaw, khaukhuap emaw, pangang emaw a lo awm a, an hmelmaten an khua te an rawn hual a, hri engpawh, natna engpawh a lo thlen chuan, an hri vei emaw, an lungngaihna emaw hria apiangin he in lam hawia ban phara mimal emaw Israel mipui hovin emaw ṭawngṭaina leh dilna an rawn thlen chu i awmna vana lo ngaithla la, ngaidam la, mitin an awm dan ang ṭheuh zelin hlawhtlintir ang che. An thinlung i hre ṭheuh si a, nangmah chauh hi mihring fate thinlung hretu i ni si a. Kan pi leh pute i pek rama an awm chhung zawnga i kawng zawh theihna tura an ṭihna tur chein, tin, i mi Israel ni lo, hnam dang mi, i hming ropui tak leh i kut chak tak leh i ban i phar avanga ram hla tak ata lo kal a, hemi in lam hawia an rawn ṭawngṭai hunin, nangin i awmna vana lo ngaithla la, hnam dangte pawh an koh dan che ang zelin an chungah ti ang che. Tichuan, i mi Israel-te ang bawkin khawvela hnam tinin i hming an hria ang a, an ṭih ang che a, he in ka sak hian i hming a pu tih an hre dawn nia. I miten an hmelmate chu i tirhna lam apianga an beiin i khawpui thlan leh i hming atana in ka lo sak lam hawia i hnen an ṭawngṭai chuan, nangin an ṭawngṭaina leh an dilna chu vana lo ngaithla la, an thuah chuan pui zel ang che. I chungah an lo sual a, tumah sual lo an awm si lo. An chungah i thinur a, hmelma kuta i pek a, ram hla taka emaw, hnai deuha emaw, sala an hruai emaw pawha, sala an hruaina rama an inngaihtuah chhuah a, an inchhir a, kan lo sual ta a, dik lo tak leh suahsual thlak takin thil kan lo ti ta a ni tia an tanna rama dilna an rawn thlen a, sala hruaituten an hruai, an tanna rama an thinlung tak leh an rilru tak taka i lam an lo hawi a, an pi leh pute ram leh i khawpui thlan leh i hming atan ka in sak lam hawia i hnen an ṭawngṭai chuan, an ṭawngṭaina leh an dilna chu nangin i awmna vanin lo ngaithla la, an thuah chuan pui zel la, i chungah lo sual ta i mite chu ngaidam ang che. Aw ka Pathian, khawngaih takin i mit lo meng la, he hmuna ṭawngṭainaah hian i beng lo chhi ang che. Aw Lalpa Pathian, i awmna hmunah chuan chho rawh, nang leh i chakna bawm nen. Aw Lalpa Pathian, i puithiamte chu chhandamnain thuam la, i mi thianghlimte chu ṭhatnain tihlim rawh. Aw Lalpa Pathian, i hriak thih a hmel chu hawi kir tir suh la, i chhiahhlawh Davida thil ṭha tihte chu hre reng ang che. Tichuan, tuna rawn chhiar chhuah tak ang khan, he in a hming awmna a tih a kha, he lalram thu kan sawi aṭang hian a ni ta vek a. Van aṭanga Jerusalem thar lo chhuk thla ka hmu a, a tih a kha, chu Jerusalem thar rawn inhun zelna tura chu, khuti lai tih ṭiau tawh hnu, Juda tena khawpui thar, Jerusalem thar, Third Temple an buaipui lam ni tawh lovin, Krista Isua a mi, van aṭanga lo chhuk thla Jerusalem thar, inhumhimna kulh a dan leh a thupek chu chu a ni zel dawn a ni. Chu chu a hming awmna chu a ni. Chumi lam hawia ṭawngṭaina chu a ni. Lalpan a chhan tura chu tih khan kan tlip ni rawh se. Lalpan malsawm ṭheuh cheu rawh se. Amen.